Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu 211th Bhanu Jayanti laga celebration, kuntu Nepali Gorkha community khan pra tu Hamro Chinhari Nagaland Prant, HCNP khan pra tu Holy Cross Auditorium Dimapur te hoile ja kal laga din te organize kurise. Aru etu te hoile Nagaland laga Deputy Chief Minister Yanthango Patton bi chief guest thakise koina jankari pai ase. Y Patton te hoile Advisor for Fisheries and Aquatic Resources A Pangjang Jamir aru alag invitees khan bi shamil thakise koina khobor pai ase. Yate Y Patton laga address hoi thaka homoi te Deputy Chief Minister pra tu hoile Nepali kotha kuri thaka community, mane Gorkha community khan laga juntu Nagaland laga growth aru Nagaland laga harmony laga contribution upor te bi tai pra hoile kotha khan kurise koina khobor pai ase. Y Patton pra tu hoile juntu Bhanu Bhakta Acharya laga kam tu hoile kuntu hoile Ramayana te Nepali te translate kura nimite aru etu upor te hoile classical literature ke aru bi bishi accessible banabole nimite hoile tai pra tu Bhanu Bhakta Acharya laga etu kam ke bi tai pra respect kurise. Aru tai pra tu Gorkha aru Nepali communities laga juntu hoile Nagaland laga development tu, especially education te hoile bi, health care te hoile bi, trade te hoile bi, aru agriculture te hoile bi, etu laga significant contribution laga upor te bi tai pra acknowledge kurise. Tai pra tu hoile etu event tu especially academic excellence khan students khan laga majo te, alag alag communities khan laga majo te hoile etu pra kura tu etu hoile education role tu kiman important ase society ke progress kuribole nimite, etu laga upor te bi tai pra kotha khan kurise. Education tu hoile sobse ekta strong foundation ase society laga progress nimite koina bi tai pra koise. Tai pra etu bi koise ki jitia ama khan pra recognize kuri kena aru young scholars khan ke encourage kuribo, etu pra hi hoile state laga future nimite ama khan pra invest kuri ase koina bi Deputy Chief Minister Y Patton pra koise. Aru tai pra etu bi koise ki cultural organization khan kuntu Hamro Chinhari Nagaland Prant kun khan pra tu hoile tai khan laga traditions khan nimite aru learning ke barawa dibole nimite hoile etu khan ke kam kura upor te tai khan pra bishi khushi pai koina bi koise. Tai pra etu bi koise ki communities khan tu hoile cultural identity laga nimite ekta bishi strong ase koina koise. Tai khan pra tu hoile larger society te bi bishi effectively contribute kure koina bi tai pra koise. Khobor ekta pai thaka tu hoile ja kali laga phujir Dimapur railway station te yate ekta dead body tu hoile recover hoise koina janibole pai ase. Officials khan tu kuntu government railway police ase, tai khan laga hisab pra tu hoile yate etu body tu phujir laga 6:30 nishina te paise koina koa ase. Aru etu deceased laga naam tu hoile Lovito Zimo ase, tai tu 25 sal laga ase, aru tai tu Kohima laga Naga Bazar laga buhi thaka manu ase koina bi tai khan pra koise. Police khan pra etu bi koise ki etu body te eku bi enika foul play laga signs khan tu thaka nai, etu khan tu nishan khan tu thaka nai, aru etu upor te hoile family khan laga request kura piche te hoile etu postmortem examination khan bi eku bi kura nai koina bi tai khan pra koise. Etu dead body tu hoile family khan ke hand over kurina Kohima te loi jaise koina bi Government Railway Police Dimapur khan pra khobor kurina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Pura North East te manu khan bishi pra hoile moi nijor ke bi Instagram te hoile message kurina, "Manoj, etu laga upor te link ketia dibo? Link lage. Where is the humanity? Where is the respect? Where is the link?" koina matha pura bia kurina thakise. Etu hoile specially Assam pra hoile ekta bishi incident ekta viral hoi thaka de, kuntu hoile Assam laga maiki ekjon kun laga naam Archita Phukan koina thaka tu hoile tai tu enika porn industry te hoile shamil hoise koina etu laga upor te hoile bishi viral hoi thakise. Etu homoi te aman pra ekta jankari pai ase ki etu Archita Phukan laga eku bi enika manu tu exist nakura laga ase koina koa ase. Etu shakal khan thaka tu hoile etu tu AI pra edit kurina tai nijor laga ex boyfriend pra hoile enika image khan tu share kurise koina bi koise. Hoile bi enika juntu hoile manu Archita Phukan tai tu hoile eku bi porn industry te eku bi relatable nai koina bi jankari paise. Aru etu mamla te ja kali laga din te hoile Archita Phukan laga juntu ex lover ase, tai ke bi police khan pra giraftar kuri loise koina bi jankari pai ase. Etu mota laga naam tu Pratim Bora ase koina bi koa ase, aru etu ke Dibrugarh police khan pra tu cyber defamation, especially tai laga ex girlfriend laga opor te juntu AI morph explicit image khan social media te share kura nimite hoile tai ke action loise koina bi jankari pai ase. Yate hoile Etu mota kun laga naam Pratim Bora ase. Tai para tu AI tools kuntu Midjourney, Desire AI aru Open Art para lui kena Bora para tu fake pornographic visuals khan aru multiple fake profiles khan tu content ke share kuribole nimite etu para hoile tahan para share kurise koina koa ase. Etu sob laga piche te hoile etu ex boyfriend laga eneka dimag thakise koina bi jankari pai ase. Police khan para tu hoile digital identities khan ke investigate kuri ase aru etu opor te tai ke tu alag alag section laga hisab te Bharatiya Nyaya Sanhita laga hisab te giraftar kuri loise koina bi jankari pai ase. Etia kun kun manu moike link magi magi na dimag bia kurise, tahan ke kobo, etu tu link apuni ketia bi napabo koina bi ama laga juntu manu khan moike specially viewers khan huti thake, etu khan ke hoile jankari di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.